Киһи олох олорорун тухары үөрэнэр диэн бэргэн этии баар. Оҕо саадыгар, оскуолаҕа, үрдүк үөрэххэ, онтон салгыы олоххо, сатабылга. Үөһээ Бүлүү улууһун Оҥхой нэһилиэгин олохтооҕо Петр Алексеевич Яковлев туппатаҕа диэн боруобалаан үөрэтэн көрбөтөҕө диэн суоҕун кэриэтэ. Эр киһи сиэринэн ордук уус өттүн баһылаабыт. Мас куһанабын, муос куһанабын. Чэ барыта кыра миэнэ, кыра кырала. Кэмчи. Бу бракованный быһахтар урдуһаталлар уонна то оҥорбуппун барытын ыраас ылан иһэллэр. Хакаска оҥоробун диир курдук. Рабочай быһахтар. Это бу обычно хинньигэ соҕустар оҥороочу уонна бу маннык аны үлүһэр буоллулар. Маннык үөстэтэлэр буоллулар. Үөһүн уларыттардылар арый. Былыргылар маннык туох былаастыктар бытта. Уонна уруһуйдуу сатыыбын, ол тайах оҥоро сатаабытым бу сатаммата. Уруһуйдааччыкпын бу сатамматах. Билигин үгүс ыалга баар буолбут камин оһох Яковлевтарга өссө отучча сыллааҕыта баар буолбута. Ыал аҕата бу оһоҕун киэргэл эрэ гыммакка, сөрүүн күннэргэ оһох тыаһын ахта быһыытыйдаҕына отторго анаан оҥорбута. Отуһахха киһитэ тыыннаах уоттаах буолуохтаах бу. Тыаһын да истэргэ күһүн силбиккэ иҥҥэ кэллэххэ отуннахха оһуобай баабы. Хылытара да үрдээх үчүгэй булааччы. Туойунан үктээн оһох оҥостоорубун оҥордоом, кирпиччэ оҥостоорум. Онтон отоплениегын ааһан бараммын кирпиччэбин ханныгын ааһыахпын үөттэ. Чэ хатамматаҕына ол оҥороммун быраҕааһыахпыт диэн буолбута. Оттон көрбүппүт буруолаабатаҕа үчүгэй этэ. Турда да турда. Петр Алексеевич уһанарын таһынан чуолаан айылҕа кэрэ көстүүтүн уруһуйдуурун сөбүлүүр. Онтон ийэлэрэ кумаахыны кэрэтик кырыйар буолан, дьиэлэрин иһэ бэйэ үлэлэринэн киэркэйбит. Уруһуйдуур талааннаан буолаары дии санаабыт санаабар акварель, гуашь кырааскаларынан алифа буккуйа буккуйа оччолорго кырааска да уһуата бу уруһуйдаммыттары ырааттыы ыраатта мин. Аты сиргэ сылдьаараммын көрөн аһарбытым. Ээ бу маннык баар эбит уруону биһитүү кээммэ курдук үрэҕэбит диэммин ханаан бараммын кэлэммин уруһуйдаа эспимчэ. Көрөн баран хаһан эрэ ханаан кэлэнчэ кидьикте маннык баар этэ дии санааммын оннук уруһуйдаа. Бүөтүр бэйэтин көрдөнөн хоһоон суруйарга эмиэ холонор. Интернет ситимин нөҥүө хоһоонньуттар бөлөхтөрүгэр киирэн, дьонтон үөрэнэн, тылын-өһүн чочуйан кэлиҥҥи хоһоонноро биллэ тупсубуттарын бэлиэтиир. Бу манна хаҥыл хара диэн псевдоним хуруммутум. Саламалыы симэммит саргыбытын салайар, сайдар суолу арыйар сахам тыла барахсан саҥа үйэ дьонугар сарсыҥҥыны салайан сириэдиэн уһугун соргу дугуй барҕа баарды диэн. Бу барҕа баарды соргу дугуй барҕа баарды диэн тылы киллэрэ сатыыллар. Киллэрэ сатыыр дьоннор бааллар уосуйанан. Былыргы өбүгэбит хайыыр тыла дэһэллэр. Дорообон нугар туттуллар тыл диэн. Петр Алексеевич суоппар идэлээх буолан биир сиргэ олорбокко наар барыы-кэлии иннигэр айан суола тыргыллар. Ол да иһин биири тутан олорбокко эбээтигэр саҥаттан саҥа саҕахтары арыйар. Саҥа күн биэригэ анаан Үөһээ Бүлүүттэн Василина Федотова, Александр Адамов.